Tini, zašto si izvadila lak za nokte od dupice? A pod broj dva, ja želim samostalnost. Dete, to nije normalno, to smrdi, povratit ću. A pod broj tri, želim privatnost. Ušto bi volela da prospeš taj lak pa da te vlada tera da zubima ribaš sve ovo. O čemu ti pričaš? Ti čuješ mene? Ja pričam o laku, o čemu ti pričaš? Ja pričam o svojoj sobi. Kakoj sobi, bre, ti imaš sobu? Pa imam sa onim čudovištem i neću više da budem s njom. E pa, dete moje, da bi imala svoju sobu, morat ćeš bogato da se udaš, pa nek ti onda bogati muž organizuje 10 soba na jednom spratu, pa ih menjaj svako večer.